Waduh, lagi reparasi nih, lagi reparasi. Oh, ya, lagi reparasi. Oh. Om Kentang, ini yang rusak apanya, Kentang? Aduh. Oh, gearnya gede banget ya. Aduh, kayak ini rantainya. Iya. Ya, ini bisa diangkat ini. Cuma dilem aja nih, Mas. Oh, dilem. Iya. Wah, pakainya lem, guys. Lem ya. biru. Oh, lem biru katanya, lem biru. Ternyata rantainya nih, guys nih. Oh, ya, rantainya no. Oh. Mekaniknya Bang Kuncrit ya. Oke, guys. Oh, ini mau dibuka nih, guys nih. Wah. Storingnya lengkap, guys. Oh. Ya. Gimana? Nih, guys ya, perawatannya ini ya. Oh, ya. Oh, ya. Wah. Ini barusan diulas nih, guys nih. Las ya, bilang. Kita mau dongkrak dulu nih, guys ya, dongkrak dulu. Mau didongkrak dulu nih biar naik ke atas. Tuh guys, tuh yang ya. Oh, jebol tuh, jebol. Oh, ini guys nih, olinya sampai menyala begitu ya. Hitam olinya. Apa? Ya, kita bersihin dulu nih, kita bersihin. Peralatannya ada tabung gas ya. Pakai scrub dong, Om Kentang. Pakai scrub. Wah, masa nggak punya scrub? Ini mesti dibersihin, guys ya. Oh, tuh, biar lancar lagi. Lumayan makan waktu, guys ya, untuk storingnya, perbaikinya ya. Oh, ini kita ngongkel ya, ngongkel biar naik. YouTuber sejati. Oh. Cara buat roket gitu dong, Pak. Biar naik diungkil pakai ungkilan. Ini Om Kentang kayaknya cuma bisa naikin aja nih kayaknya nih, nggak bisa reparasi nih. Aduh. Nih kita suasana lagi storing, guys ya, storing ya. Semoga cepat kelar nih ya, dosernya biar bisa jalan lagi ya, biar bisa operasi lagi ya. Unggil dulu nih si
Hei, kata solar nih. Mana solar tadi? Kata. Yang dia. Buka. Oh, ini mau diapain nih guys? Ini keprok guys ya. Iya. Ya, dikompor biar naik gitu ya. Oh, nggak tahu bebannya bisa ngangkat berapa ton ini untuk hidroliknya. Mantap guys, pokoknya sih habis ini bisa jalan lagi nih ya. Bisa jalan lagi pokoknya sih. Tadi belum agak kena pelangkong, kan? Sini. Mau juga kena pelang. Oh, Muntang mau nyuci kayaknya. Mau nyuci. Biasa nyuci piring, sekarang nyuci plat. Nah, Jemput. biasa nyuci piring. Pak, selamat pagi Pak. Selamat pagi, selamat pagi. Ini kita lagi storing Pak. Oh gitu. Iya, lagi benah-benah ini, bener-benerin. Ya, biar kenceng lagi punya Kentang nih. Oke guys ya. Wih, udah kayak kodok aja loncat-loncat guys ya. Oh, ini cara bersihnya kita liatin ya. Jadi kayak mencuci piring guys ya, pakai spons ya. Pakai spons. Guys, kayak gini guys. Nah, tuh kan, kelihatan kan? Oh. Nah, cucinya seperti ini guys. Nih. Nah, diputar-putar ya kan. Biar gemuknya keluar ya. Motor di mana? Hah? Motor. Seperti sana. Nih, diputar-putar. Putar-putar. Nah,